ai nu wa hpung masha ni, ya hkying ten hta e shan shinggyim masha man e mung, anhte shawa dawsa man e mung, Karai Kasang a man mung, dai ni ga shaka la ai, anhte kashu kasha rai nga ai, Madang, Zuhkawng hte Labya Hkawn Mai hku nna, dai ni ga shaka la ai hte maren, ndai hkungran lakmat gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Sawa Hpakti Sipsawng kaw na jaw da ai rai nga ai. Ndai gaw, prat-tup jaw-lup ndai hpe yu nna, ga shaka la ai lakmat hpe yu nna, prat-tup jaw-lup ndai hpe e ngangkang ring nga na matu hte, Royak Jam Jau hkum hkra wa ahkying ten hta, ndai Karai Kasang a chyum mungga hte e, ndai hpe bai hti hkaja la nna, n-gun la na matu, ya ahkying ten hta e, ndai hpe kyu hpyi ap nawng nna, ngai Karai Kasang a nchyam yang hku nna, ndai hpe e shagrau na ahkying ten re, kyu hpyi la ga. Wa Karai Kasang e, nang wa chyeju hpe anhte dum shakawn ga ai. Dai ni nang wa kashu kasha ni, ndai Jinghpaw Wunpawng kahtawng kaw shanu nga ai kashu kasha ni, ndai shara de du sa nna, nang wa man e mung, shinggyim masha man e mung, anhte kashu kasha rai nga ai, Madang, Zuhkawng hte Labya Hkawn Mai gaw, dai ni nang wa man e mung, anhte masha, shinggyim masha man e mung, nawku hpung masha man e mung, nang wa nchyam yam ni yawng a man e mung, ning rai na ga shaka la ai hkungran poi hpe anhte galaw la lu ga ai majaw, chyeju dum kabu gara ga ai. Ndai ga shaka la da ai lakmat gaw, latup jaw-lup shan a sakse tai nga u ga. Nang wa lam woi ya mit, nang wa kaw nan chyoi pra wenyi jahkum tsup ya mit. Shan hkawng ahkying ten hta kalang lang, Royak Jam Jau hkum hkra wa ai wenyi hta gawng kya wa ahkying ten hta, nang wa sung htum ai ja chyum mungga ni hpe mung, hti hkaja nna n-gun la lu ai kun dinghku, nang wa sharin shai ya nga mi. Dai hkye hkrang la lu Madu Yesu ningsang hta, ndai hpe hpyi ap da nna, ndai hpe e shagrau sha-a na ga ai, teng man ai Madu Karai Kasang hte Wa e. Amen. Ya ahkying ten hta, ndai hpe e shagrau sha-a na ahkying ten re, dai ni gaw, mi gaw anhte shadang rai nga ai. Ya dai ni kaw nang gaw hkungran koi ngut ai hte maren anhte gaw, Salang, Zuhkawng, Jan, Labya Hkawn Mai hpe e, yan hpe e, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku nna, ndai hpe e, ndai hkungran lakmat hpe e, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ningsang hta e jaw dat ai re. Karai Kasang gaw na na man e nhtoi jahtoi ya u ga, Karai Kasang gaw na na kun hkaw ntsa e ngwi pyaw kabu gara chyeju jaw ya u ga, Karai Kasang gaw prat-tup jaw-lup ngangkang grin ai ngwi pyaw kabu gara chyeju gaw na na kun hkaw ntsa e jaw nga u ga, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ningsang hta dai hpe shagrau sha-a dat nngai law. Chyeju kaba sai re. Sa nga ai, yawng a ntsa e Wa Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu la u ga, yawng a nse e chyeju dum ai hku re, ya dai ni na anhte a hkungran ai kyu hpyi hpawng gaw, dai kaw ngut wa sai hku re, dai majaw anhte mahkawn hti hkum 377 hpe chyawm shakawn ngut ai hte rau, anhte kanu kawa, hpung up sara, wunawng shaman ai hte, dai ni na anhte nawku daw jau hpawng hpe anhte hpungdim dat da ga, ngut ai hte rau anhte reading gik naw nga ai, reading gik hpe anhte a kawoi dwi rai nga ai, anhte a ndai Madang Zuhkawng a kawoi dwi hku na shi kashu hpe shaman ya ai lam ni naw nga na re. Anhte nawku ngut ai hte rau ndai hpe reading gik mung naw nga ai, ngu hpe tsun mayu ai hku re. Ya na mahkawn hti hkum 377 hpe anhte chyawm shakawn ngut ai hte rau, anhte a kanu kawa hpung sara, hpung up sara, wunawng nawng mai kaw na shaman ai hte, anhte dai ni na nawku hpawng hpe anhte hpungdim dat da na re, ngut ai hte rau, reading gik shaman ai lam ni mung naw nga na re. Anhte mu ra jang yawng rawt nna Karai Kasang hpe chyawm shakawn ga. Shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw hpan da nna, rau nga dinghku de let mungkan hpe jahpring na ahkaw ahkang hte kaga magam ni hpe ap ya let, anhte hpe bau sin nga ai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a mauhpa tsawra n kaw n wai shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum lam woi jahkum tsup ya chyeju gaw, dai ni nang wa man e ga shaka hkungran hpe hkam la sai. Zuhkawng hte Hkawn Mai yan a Hkristan dinghku nnan a ntsa e mung, mayu dama makyin jinghku, dai ni rau sha ndai shara hta sa du nna, kabu lawm nga anhte yawng a ntsa hta, Karai kaw na dai hkum tsup ai chyeju, kabu gara ngwi pyaw ai chyeju, htani htana prat dingsa rau anga nga lu ga law. Amen. Anhte yawng hkum ga. Ya matut na anhte wedding cake man ai ten nga na re. Chyeju hpe shakawn ai. Dai ni ning rai nna Karai Kasang a man de ai ga shaka hkungran la nga ai, dang sha, dang hkawng gaw, dama n-ga de na, kashu alat re ngu hpe yawng hpe shachyen dan mayu hku re. Dai ni, ndai htawm rai nna, kashu a hkungran poi hta e, nta buga hte nna, chyinghkai kawa hte, dai ni la nnan manang tai nga ai kanau, Mala gaw, du lu ai hku re, ya, anhte hkri tawng tse hku nna, jahkring mi rawt tsap ya rit, shawa yawng hpe, ndai gaw, ndai, dai ni na, hkungran la re, ngu na yawng hpe shachyen dan ai hku re. Nna, ngai koi di hku nna, nang gala ai ga gaw langai lahkawng sha rai timung, jaw mayu nngai. Dai ni, Karai Kasang jaw ya ai shani kaja, mali kaja, nhtoi kaja, nhtoi tsun hta ai ten hta e, ning rai nna, Karai Kasang a shaman chyeju, Karai Kasang jaw ya hte maren hkam la lu sai, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai ni ning rai nna, kashu yan a hkungran ga shaka la hpawng hta du sa nga tsawra hkungga ai, Karai Kasang a magam gun, hpung kanu kawa ni yawng hte du sa ai, mabyin jinghku kanu kawa ni yawng hpe mung chyeju dum ai, ngut nna, ya dai ni nye kashu madang jahkawng hte e, ya Hkawn Mai yan gaw, dai ni ning rai nna mali kaja nhtoi tsun hta ai shani hta e Karai Kasang a chyeju hte, Hkristan mayaw htinggaw chye la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai ni kaw na gaw shan a gun dinghku grau nna, galu kaba wa ai, ngwipyaw hkam kaja ai, Karai Kasang ra sharawng ai hku nna, Hkristan Hkristan dinghku de sa wa lu na matu, Karai Kasang gaw grau na makawp maga bau sin lam woi shaman ya nga u ga, matut nna, Bana kun dinghku hta e ra nga ai sutgan ja gumhpraw hte e, grau na, kana nsin ai hte rai nga ai shayi shadang hput mung, Karai Kasang gaw grau na shaman ya u ga law. Ndai daram mangala jaw dat nngai, grai chyeju kaba sai. Tsingka nga hkyen hten hta, ndai lahpawk hpe e chyawm dum ya ga. Anhte dai ni lusha matu ngai kaw na akyu hpyi nna, Hkawng Jai ที่ท่านนะครับ สำหรับอาหารนะครับ Hpung shingkang rawng sang hte galoi mung dinghpring dingnawng n nga nga nna, anhte mungkan masha ni hpe ten shagu hta tup na sha na bu na hpun na, dai lam na ja gumhpraw sutgan hte mayaw htinggaw de na ahkaw ahkang jaw ya nga ai, teng man san seng myit htum ai Madu Karai Kasang hte Wa e, dai ni nang wa kashu kasha ni, Mehtai mungdan Ban Mai Samakhi mare kaw shanu nna, anhte nga pra lu na, akyu ara jaw da lu ai majaw mung, chyeju dum kabu gara nga ga ai re. Wa e, dai ni anhte kashu kasha rai nga ai madang jahkawng hte, Labya Hkawn Mai hpe dai ni, nang wa man e mung, anhte shinggyim masha, nawku hpung masha, law law man e mung, ga shaka la ai hkungran poi hpe anhte galaw la lu ga ai majaw, chyeju dum kabu gara ga ai. Nang wa kaw na chyoi pra wenyi lam woi ya majaw mung, chyeju dum kabu gara nga ga ai re. Dai ni du sa nga ai tsawra ai hkungga ai, nawku hpung masha ni yawng a ntsa mung, ngwi pyaw hkam kaja kabu gara ai chyeju jaw ya nga myit. Dai ni ndai poi hta e sa du dum nna, hta shang lawm nga ai nang wa kashu kasha, myit htingkup hku kanau, mung du pyi salang, hpung sara sarama ni yawng a ntsa mung, sakmau sakmai hpe shadu kajawng jawng ai, kanu kawa myit htingkup ni hte, poi muk hpe galaw ya nga, poi hparyang hpe galaw ya nga, shara shagu hte mawdaw ka hpe gawn ya nga, yaw dama myit htingkup hku kanau ni, yawng a ntsa mung, ngwi pyaw kabu gara chyeju jaw ya mi. Dai ni na anhte a hkungran poi hpe anhte ngut la lu ai hte maren, anhte wenyi lusha hpe anhte sha la lu saga ai. Matut na mung anhte hkum shan hta hkam la na malu masha hpe mung anhte hkam la na ga ai. Ning rai malu masha hpe anhte hkam la na re ai majaw gaw, ndai chyeju lusha hpe mung nang wa she shaprat na, hkap la na shaman ya nga mi. Ndai lu ndai sha na, nang wa nsang gam hta gawn hkai sha lu na, chyeju hte ra ang ai magam bungli hta yawng sha gawn hkai sha la lu na chyeju jaw ya nga mi. Dai hkye hkrang la lu Madu Yesu mying san hta, ndai chyeju lusha hpe rai lu rai n sha yang, nang wa chyeju hpe anhte shakawn nna, anhte rau sha hkam la na ga ai, teng man san seng myit htum ai Madu Karai Kasang hte Wa e. Amen. Ya, hkyen hten kaw na anhte nawm nnan la nnan ni pru wa na re majaw gaw, anhte ya hkyen hten hta, anhte shawa masha ni rawt tsap na hkyen hten re.